Kan selalu dia standby. Itu tempatku, tak boleh. Nah, dot biasaan dong. Santai dulu, bodo amat. Udah pada makan tuh kan ya, selesai makan sudah, tinggal dia tidur di kulkas. Tuh kulkas dibuka selalu masuk ya kan, baca gendut doang nih jelek bener. Jelek bener loh. Well. Jelek bener loh.